Menseng kaselehlie riei souleng koaros en Pohnpei sarawi de ke likin Pohnpei, mas likin Pohnpei, Saipan, Guam, Hawaii, oh Amerika. Mwohn ei pahn patohwan doula nan ei tungoal kaunopada en patehng sapwellimatail program en Protestant Hour, menseng marain en rahnwet, sapwellimen Kauno rahn en Sapad, Tisempe 25 en sapwellime pahr 2022. I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu lap pahn kupwuren Samatail Koht, ketiket nan mwoale nanleng, oh kin ketin kaikairohng sapwellimahr delen sampah. I men patohwan patehng ehuehu kahlap, ehuehu kupwur, oh emenemen kitail, souleng koaros en sapwellimen Kauno pei sarawi. Wia ei tungoal sakaradahn kapatapat, pein ngehi patohwan kamehlele me ehuehu kahlap, ehuehu kupwur ketin de patohwan wiahiong sapwellime tungoal sakaradahn kaping ong Kauno Samatail Koht, pwehki duwen sapwellime kupwur rosohla, kupwuren sapeng Koht, me sansal ni sapwellime ieias en mour roson, me pein ih ketin kaipai pohn sapwellime aramas koaros, iangahki kitail sapwellime tohn wehin Pohnpei. Ei tungoal wahu lap pahn kupwuren erekiso en Pohnpei uh, Isonahnken ko, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei, oh sapwellimahr samworo lapalap. Ei tungoal wahu pahn kupwuren President en FSM, His Excellency David Panuelo, sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed Oliver, Speaker Yamaguchi, Sounkopwung Lapalap Joseph, oh iangahki pilipilda, usuhsda, oh sounkopwung teikan. I pil men wauneki President en UCCP General Synod, oh pwihn en apwahpwalih, iei Wahnpoaron Nikontro John. Wauneki Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, oh mas likin Pohnpei, iei Wahnpoaron Frederick Albert. Wauneki senior pastor koaros oh riei wahnpoaron kan, oh souleng koaros en UCC. I pil men kapatahieng ei tungoal wahu wet ong silepen mwomwohdiso koaros nan wehin Pohnpei. Padre, deacon, pastor, captain, oh koaros. Merry Christmas ong kumwail riei souleng kan koaros. Menseng wet, menseng en rahn ehu me kitail sampah kin wia katakataman, pwehki iei rahno me Samatail Koht nanleng ketin kupwurehda me en ketikihdohng kitail sapwellime Ieros Sises Krais, Pwe iei me ketin pilada pwehn doarehla kitail aramas en sampah. Maing ko, I men patohwan oaralapki oaralap ehu me mahsanih, Krismas pwei lapalap ehu. Krismas pwei lapalap ehu. Me wehwehki kitail sohte kak en compare de kasohso ehu soangen kisakis en Krismas ong sapwellimen Koht Krismas ong sampah. Me pein ih ketin kupwurehda me sapwellime Ieros Sises Krais en ipwidi sang aramas, keirda rehn aramas, pwehki aramas. Sapwellime master plan a iei duwen kisakis. Pein ih ketin kisakisehki sampah sapwellime Ieros pwehn pwainda komwi oh ngehi sang nan dipatail akan oh kaping kitail koaros pahn sapwellimanikihong Kauno pwehki kitail pil kakehr sapahl dohng pahn kupwure oh kaukaudek, pwungipwungi oh pwoson ih koapworopworki. Maing ko, pein Sises mahsanih, I pahn pepdaiski kisiniei. I pahn pepdaiski kisiniei. Ia wehwe? Pwehki pein ih mwahngih me pahn kalohpwuhla, langada nin lohpwu, oh seridi, iasada pwehn pwainda dipatail akan. Sapwellime ketidohng sampah, maing ko, e sohte ketikihdo meleilei. Pwehki ma e sohte ketido, a emenemen kitail pahn pein wia insene. A pwehki e ketido, a peneinei depe me kamehlele? Peneinei depe me sohte kamehlele? Eri a dahme irail wia? Re uhpene nanpwungara. Maing ko, I men patohwan katamanki riei silepen mwomwohdiso koaros me pein Pwuhk Sarawi mahsanih nan Luk irelaud 2, irelaud 12, iretikitik 49 patohla me nan mwomwohdiso iei wasa me pingiping de division pahn kalap pwarada. A iei me mehlel nan rahn pwukat, maing ko, nan mwomwohdiso iei wasa me pingiping en souleng kan. Pil nan ire ehu ketihtih, me peneinei ehu me towe limmen, silimen pahn uhwong riemen, riemen pahn uhwong silimen. Pahpa kan pahn uhwong neirail pwutak kan, neirail pwutak kan pahn uhwong samarail kan. Nohno kan pahn uhwong neirail serepein kan, neirail serepein kan pil pahn uhwong inarail kan. Nohno kan pahn pil uhwong nein arail tungoal pwutak kan arail pwopwoud. Oh serepein kan de neirail pwutak kan arail pwopwoud pil pahn uhwong arail soulap akan de arail nohno. Eri iei wasa me kesempwal pwe kitail ketin kupwure me e pahn ketikihdo meleilei, ahpw soh. ipwidien rahnwet me kitail pahn ketin kataman Tisempe 25, ipwidien Sounkomour, a iei me sansal. Mission me e ketikihdo, e pahn lohpwuhla pwehki komwi oh ngehi. Oaralap mahsanih, maing ko, Krismas pweipwei lap ehu. Met me mehlel. Mehlel me mie nohno men pahn kak mweidala eh tungoal seri de pwutak emen en kak kamakamkihla dipel lahp teieu. Soh kohwahn. Kahrehda kitail sohte kak en karasaiong kisakis me pein komwi oh ngehi ansou wet nan Kolonia. Sohsa kan pingidahro. Sohsa kan solahr kak tang. Pwehki emenemen kitail soangen raparapahki dahme I pahn wiahki mehn kisakis en Krismas soangen ei peneinei. Ahpw maing ko, kisakis me komw pahn alehda, e tehtehn pahn pweila, ahpw e pahn mwahwongete nin duwen omw pahn kilang oh perenkihda. Ahpw e sohte kak wekidala omw mour. A kisakis me Kauno pahn ketikihdo de Kauno ketikihdohng kitail nin duwen sapwellime master plan, e pahn wekidala loalomwi oh pil wekidala likipw, oh komw pahn pwosonla. Maing ko, soahng siluh me komw pahn sohte kak en wia ma komw sohte pahn doadoahk. Soahng siluh sohte kak en momourki ma komw sohte pahn doadoahngki soahng siluh pwukat. Ia soahng siluh kan? Keieu, komwi en mahsenlahng lohpwuo. Pwe iei lohpwuo me ketikihong komwi komour. Ma komw sohte pahn kamehlele, pwoson, lohpwuo, dipomwi koaros sohte pahn kak lapwada. Keriau, komw anahne pwoson Kauno. Ni omw pahn pwoson, sapwellime Ngehno pahn ketlong de pidolong nan omwi mour. Oh iei ih me pahn kawehwe, padahkihong komwi, kaukaweid komwi ong ni soangen mour mwahu, kupwur mwahu, sohte lipahned, sohte pirap, sohte soahng en suwed teikan. Ahpw komw pahn ahneki meleilei, limpoak, oh karakarahk. Pwehki pein Sises Krais e ketiketier ni palimaun en Koht, oh ih wia sapwellimatail sakarmisik, pekipek mahkki rehn Seme Koht, pwehki dipatail, atail soutar akan. Pwehki e ketin ipwidi rehtail, keirda rehtail, oh e ketin mwahi. Oh wia, de pahn wia sapwellimatail samworo lapalap. A sapwellime Ngehno de Ngehn Sarawi me pahn uhd doadoahk rehmw. A ma komw pahn sohte alehda, a pwuriamweikihla. Komw pahn nannant. Nannant. Oh sohte kak nsenamwahu. Kesiluh, maing ko, e mahsanih, ma komw sohte pahn alehiong komwi Krais, de Krais sohte pahn ieiang komwi, komw sohte kak wiahda mehkot. Lao komw pahn kasamwo Kauno, kamehlele, pwoson, a iei me komw pahn kak nsenamwahu. Pwehki ni omw pahn pwoson oh kamehlele, a e pahn wekidala omwi mour. Mie soangen mour me komw ketiket loale, nan pahr et. 2022, komw anahne pwilikihdi. Wekidala mwahu, change mwahu. A iei ih sign en koluhla. Wiliak. Mie professor en University in Canada me mware oh dahme patohwan, patohdo nan news, e patohwan, I men ahneki meleilei. Ahpw sohte kak. Eri iet me mahsanih de patohwan, I men meirla mwohn oh sohte pwurehng pirida me wehwehki pwehn kak ahneki meleilei. A ma ehu, ni ei pahn douda pohn werei sohsa pwe en tangawahn doadoahk, I men emen luisang ie pwe en kak pihr ie wei nan kilahs en mwohn werei, pwe en kak ahneki meleilei. Maing ko, sohte emen likin Kaun Sises Krais me pahn ketikihong komwi meleilei. Kaun Sises Krais kelehpw, ni omw pahn pwoson oh alehiong komwi nan omwi mour pwehn wia sapwellimomwi personal Savior. Na pwehn ei tungoal sawas en kak kairla de kaimwisekala, I men katamanki komwi oh ngehi me kisakis keieu, kaidehn me ohl loalokong ko wia, me irail patohwando oh siksehki Sounkomour Sises Krais nan dohn kamwenge. Kisakis keieu, iei sapwellimen Koht kisakis ong sampah ni ah ketikihdo sapwellime Ieros Sises Krais. Mwein mwahngih wehwehn Sises, ah Sises, Sounkomour. Eri, ia duwen komw pahn kolokolote omwi mour en sampah ni omwi wiewia nsenoh, sohte men pohnese, sohte men kasamwoiong Kauno nan omwi mour, pil pahn kahrehda nan parakapw kapw de parakapw 2023, komw pahn kolokolote, mwein mwahu komwi en pwilikihdi oh wekid ala omw mour, alehda Krais. Pwe iei ihte me komw pahn kak ahneki Krismas oh parakapw mwahu. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh ketin koasoakehdi nan ehuehu kupwur oh rehn emenemen kitail.